Igo bono titosaria intwe tweka abanyene. Nonya mbono nabo bagoteba ng'a ng'a oyo okominyokera na oyo okominyokera aa, ngochi gotebia tore Nyasaye ageake enungu korwa igoro, totigare tore egento kere naki? Ekemo. Inche Pastor Moronya, tindi mwana, 87 niko nakorire iga moroche, igo bono nomwana ande. Twayaigure, twayarorire, Nyasaye bwanchire, tiga emeremo eyio ebe. Totogi momura kieni, motogi ki? Mwayese igo barenge abamura nane, Saba bagaeta, omoisia akamanya koegwa gento ki? Obogambi okorokwa Daudi. Nyasae tari omoriri. Buya mono, narore amang'ana aya amefaulu. Onde tabaisa koreta amaswali ng'a minto ng'a gento gete gento gete. Onye bagochorwa ekeombe ekemo, tiga getokonye gekore ime. Thank you.